Komisaun Anti-Korrupsaun identifika tan projetu 100 resin mak abandonadu iha territóriu nasionál, maioria husi RAEOA. Komisáriu Anti-Korrupsaun delega kompeténsia ba Komisáriu Adjuntu Investigasaun, Prevensaun no Kooperasaun halo monitorizasaun ba projetu sira iha territóriu nasionál ne'ebé uza Orsamentu Jerál Estadu. Iha monitorizasaun ne'e, KAK konsege kobre ona munisípiu hotu no RAEOA. Husi monitorizasaun ne'e, KAK identifika projetu 147 mak abandonadu. Komisáriu Adjuntu Rosário Salsinha hateten, husi projetu ne'ebé abandonadu, maioria husi RAEOA, tanba iha projetu barak mak halo adjudikasaun direta, ikus mai kompañia la iha kapasidade finanseira atu finaliza. Iha projetu lubuk ida iha munisípiu hotu-hotu, ita tun fila fali ba, ikus liu maka ita-nia Komisáriu Adjuntu Kooperasaun ne'e halo hela iha Lospalos. Lospalos mak ikus. Mas kuaze hotu-hotu ita hala'o tiha ona, inklui ba RAEOA. Mas atu hatete dehan, kuaze projetu hotu-hotu iha munisípiu falla barak. 147. Ida-ne'e la konta de'it husi projetu sira obras ne'e nian. Ita konta mós ba projetu sira, por ezemplu, PNDS, projetu sira harii eskola, projetu sira kona-ba merenda eskolár, projetu oioin. Ne'ebé konta ba Estadu ne'e nian. Projetu ida barak liu ita haree hanesan RAEOA ezemplu. RAEOA kuaze adjudikasaun direta ne'e barak liu, entaun ema abandona barak. Primeiru ema abandona ne'e tanba ema kompañia sira ne'e nia kapitál menus. Mínimu tebetebes, bainhira sira kuandu sente dehan, sira foufoun sira simu, sira ho espíritu dehan, oh, sira bele halo buat hotu-hotu. Maibé no fim, to'o klaran sira labele ona, dudu mós la bá, entaun sira abandona projetu. Ne'e barak liu iha RAEOA. RAEOA ita atende tiha ida-ne'e ba kuaze besik 40 ida ita sede tiha, maibé no fim, buat ne'e agora mosu fila fali. Husi monitorizasaun KAK nian iha terrenu ne'e, iha projetu balun mak kompañia sira deside atu kontinua fila fali. Kompañia ne'ebé responsavel ba projetu sira abandona iha munisípiu sira, ho inklui ba Dili, ita lori mensajen importante tolu husi komisáriu, ida mak ita hatete sira dehan hakarak kontinua projetu, kontinua, ou hakarak entrega projetu fila fali ba governu, ita konta ne'e prejuízu sira, ita-boot selu ba hatán tribunál. Ida-ne'e mak ita lori ba. I no fim, sira barak simu hakarak kontinua projetu, agora projetu la'o daudaun ona. I ami-nia relatóriu mós hatete momoos katak projetu lubuk ida sira la'o. Ida abandona to'o husi 2017 mai, i simu tiha pagamentu natoon, balu simu 50, balu simu 70. Ami la preokupa dehan atu lakon la manán, mas projetu tenke hahú. La hahú, mai hatán, ou la hahú, mai ba tenke selu fila fali prejuízu ne'ebé Estadu nian. Projetu ne'ebé KAK identifika abandonadu ne'e, projetu sira ne'ebé balun asina kontratu ho governu iha tinan 2017, no balun iha tinan 2021, maibé to'o agora la finaliza. Projetu sira ne'ebé kompañia lokál sira abandona, hanesan konstrusaun estrada, bee moos, konstrusaun postu saúde, eskola, merenda eskolár, no projetu dada liña eletrisidade. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.